Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Asembagus Art, channel kesayangan kalian. Kali ini kita buat bunga paling simple dengan cat air. Nah, langsung saja kita menuju prosesnya. Campur warna ungu, teman-teman. Warna ungu itu dari warna merah, biru. Dan karena ini warna ringan, soft, pakai cat air, banyakin airnya dan dikasih warna putih sedikit. Bunga ini saya pakai bunga anggrek warna ungu. Nah, kesan cat air itu airnya yang lebih dominan ya, teman-teman. Oke, bunganya sudah, kita masuk ke warna daun. Warna daun hijau. Hijau itu terbuat dari warna kuning dan juga warna biru. Seperti biasa, kesan cat air, airnya yang lebih banyak, lebih dominan, sehingga terkesan warna transparan seperti itu, teman-teman. Walaupun untuk menambah kontras seperti ini, nah itu warna hijau tua, tetap dominan airnya ya untuk pencampuran warnanya. Nah itu masih dominan air, jadi encer banget ya teman-teman. Nah untuk bagian-bagian yang kecil kita gunakan kuas yang lebih kecil biar mudah saat proses melukisnya. Seperti biasa, kalau misalkan cat air kita tunggu agak kering dulu untuk ke layer berikutnya. Ketika cukup kering, baru kita aplikasikan warna selanjutnya. Warna yang lebih berani, lebih tua, lebih kontras. Nah, warna hitam ini saya gunakan sisa warna ungu tadi, lalu dicampur warna hitam sedikit. Jadi warnanya masih senada, harmoni dengan warna bunganya, warna ungu. Nah, begitu juga di warna hitam di daun hijau itu tercipta dari warna hijau yang tadi, lalu saya tambah hitam sedikit sehingga warnanya tetap senada dengan warna hijau yang tadi. Selanjutnya background guys, gunakan background yang lebih muda warnanya agar fokus di objek gambar kita, di lukisan kita. Kali ini saya pakai warna kuning. Nah, cukup kesan-kesan saja ya guys untuk ininya, untuk backgroundnya. Oke, ini lukisannya udah jadi. Jika kalian suka, jangan lupa subscribe, like, dan komen yang positif. See you the next video.